Mission ingdeng 74 bar anniversary katalon pon. Omni Kartik Global Logistics Limited Liability Partnership, LLP atengkar kethe parpik ajok ghonta kethom an Hidipi Bazar atovarpi along tovar keblock chek rat kacheleng kesung nang. Karbi Student Association ingdeng 74 bar anniversary katalon pon. Lasonsi pini niphai 21 arni Diphu ASDC asai hem along Karbi Student Association mate thihek pen KSA lo chari asong atum pen pini ingdeng 74 bar anniversary katalon padopon. Lasonsi Diphu along chole katalon pon kali, Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong sitame talon pon pusi than pachini pon. Halapu KSA amephu Jameson Timung ahin pen kaningje pon KSA asong atum kaiketa kachesong kapangtang pon thuji aphan lapen kaiketa me Karbi Anglong akar-i ahemprek kangthim sitame kapalong ponji aphan ingtang kring pen chesong ponji pusi pherangke athengno lamthe jai pon. Sonsi pini bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun ASDC amephu Chandrakanta Terang, JACAS Chairman Horsing Teron, KNCA lapen kaprek asong atum ta chetongdunsi jumesen jumesen alam chethan chimum pen ingsamjin pen mei pachun pon pusi nelitum apherangke Rostom Hanse pen birta nangpale. Pini ingdeng 74 Karbi Lo Charli Asong abang kethek arni pini nelitum Central Committee kejai ateng pen district tin, pini nelitum labangso birthday abang talon ponlo, labangso katalon along longpi ateng abang lahenlo, ilong abang ke Diphu District Committee, ilong abang ke Bokajan District Committee, lapen Diphu District abang ke Okreng alongsi dopo, Bokajan abang ke Balipathar alongsi dolo, lapen te Hamren District abang ke nelitum ke Jirikindeng along. Laso ateng pensi nelitum pini abang pachun ponlo, lapen te laso pachun along nelitum pini labangso Karbi Anglong arat aphan labangso 64 bar anniversary pen nelitum labangso kemang nelitum kipon kangtung abang lahenlo ke nelitum kedamtang an nelitum asong ko-an ma jakong kadure, nelitum kechekak ta dolo, komane kat ta dolo, kadokave atum aphan ako puthot kepangrum thu. Labangso athiti an pensi pini nelitum ansose labangso Karbi Anglong akar-i movement labangso hemprek aputhak Karbi Anglong to labangso Thomas Council kalongji aphan labangso ajakong ke-enji aphansi pini nelitum labangso 64 bar anniversary pen ke nelitum athiti an. Lasi non Karbi Anglong arat aphan puthot nelitum kachoningri thu abang la, lahenlo je bang non nelitum labangso hemprek, labangso kachesong along ansose jakong hora nangpidunji aphan kadokave lo kacharli akorte ingjir, chepu, bong muman, muman sangte, labangso a-KSA along puthot jakong nangpidun pen Karbi Anglong akar-i labangso hemprek kepalongji along jakong nangpidun ko along chotha pon abang ke aluhi sapo abang ke lahenlo, ASDC amephu Chandrakanta Terang lapen te labangso alanglilong ako puni nelitum chotha ponlo JACAS a-chairman Korsing Teron lapen te KNCA lapen te Anti Corruption Youth North East lapen te kaprek kaprek asong atum nelitum chotha ateng pen pini nangchetongdunlo. Lasi alanglitum sitame labangso KSA kapangtang lapen KSA kachesongji along hemprek kepalongji aphan Karbi a-society akeme, environment kepameji aphan, education aputhak kapachethangji aphan labangso abidi sore abang pini anuttin kachopha aluhi atum tame alangtum mesen a-message nangpiponlo pusi nelitum. Omni Kartik Global Logistics Limited Liability Partnership, LLP atengkar kethe parpik ajok ghonta kethom an Hidipi Bazar atovarpi along tovar keblock chek rat kacheleng kesung nang. Kedamtang niphai 19 arni, Jakhong achiklo lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Bazar along kacheleng atovarpi along Omni Kartik Global Logistics Limited Liability Partnership mate thihek pen LLP Alternative Corporate Business Company. Bearings registration number HR55P5722. Ahum kethe atangka kethe parpik ajok Disoi Kro anat pen kevang Hidipi Bazar tovar kebi krong thom atovar along tovar kebi ajoine chingthang hetsi tovar parpan petsi penang an apor pupu cheleng longledetlo. Lapen penang an rat atum aning kithi hangjo hanghailo atovar kebi pen kevang ajok. Lapen adung kedo chugangtip akulat tame ting asarnung ponrailo. Lapen tovar tame masapso kaheno dolo. Lasi rat atum lapuson tovar atangka kethe agari kevang vervedetji aphan hadak arat atum pen choningri ponlo. Birta ketokbom ahut anke kopi koson pensi kevang ma klardak alam chinidun pamemelang pusi birta ripdunlo. आगे।